Mo mau fai ʻaki ʻetau fakalilifu ʻOtua ʻi he houa ni. Ko e kaveinga foki pea mo e taumuʻa ʻetau ʻaktiviti ni, fai mei pē mo nau ʻekesi, ko e loto ʻoku ʻi ai ko e okooko ki Palataisi, ko e okooko ki loto ʻitāniti. Ko e taumuʻa ngāue ia, pea pehē pē pea mo e fakatokanga fakaʻosi, ko e okooko pē ki ʻitāniti. Pea mole ke mamaʻo ko e polokalama ko eni ke ne hanga ʻo fakalaveaʻi. Ko e polokalama ko eni mei he folofola ko e pōpoaki ʻo e ʻofa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomi ai e pōpoaki fakaʻosi mei he ʻuluaki efiafi. Aʻu ki he polokalama hono ua, pea tau aʻu mai ʻi he efiafi ki he polokalama hono tolu. Talanoa ai ke tau ʻiloʻi ʻoku tau mate pea tau ʻalu ki fē. Nonga ia ko e tatau kotoa e ngaahi polokalama ʻoku ʻi mui mo. Pea naʻe ʻikai ke maʻu e ʻuluaki, ua pea mo e tolu, hili ʻa e fefine ke maʻu fakataha ia pea mo e polokalama ko eni ʻo e efiafi ni hono fā, ke lava pea mo ia. ʻA ia ko e kaveinga ʻo e efiafi ni, ʻe fēfē nai hano toloi ho ʻaho tupu. Ko hono fakalea ke mahino ange ko e fakapulipuli ki he moʻui lelei, moʻui fuoloa, moʻui fiefia, pea mo e moʻui ʻoku tauʻatāina. Mole ke mamaʻo ke hanga ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola, ke ne hanga ʻo fakalaveaʻi ha faʻahinga tui, pe ko ha tangata ʻoku fakapipaki maʻu pē e folofola ia ki he tokāteline pea mo e faʻahinga pōpoaki ʻoku loi ʻo mavahe pea mei heʻene folofola. ʻUhinga ko e fehuʻi eni ia pe ʻe tali fēfē, pe ʻe tokolahi ia, ngalingali ko e moʻui ʻoku hangē pē ia ko e vilo ʻa ha foʻi faingamālie. Ka haʻu pē ki he taimi ke te mate ai, mate ai. Ko e meʻa pē ua ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo pule ki ai, ʻuluaki, ʻaho naʻe fanauʻi mai ai kitautolu ki māmani, ua, ko e ʻaho ko ē te tau mate ai. ʻIkai ke pule ha taha ki ai. Meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻe he folofola ia, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke tau moʻui. Pehē ʻe Sīsū, naʻa ku haʻu ke mou maʻu e moʻui, pea ke mou maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ko e hā nai e finangalo ʻo e ʻOtua kiate koe pea mo au? Pehē ʻe he poto, Malaka 7 veesi 17. ʻOua naʻa lahi hoʻo faikovi, pe te ke vale, he ko e hā te ke mate ai ʻoku teʻeki hoko ho ʻaho. Folofola ia. Tā ko e finangalo ʻo e ʻOtua, tā te tau lava kitautolu ʻo toloi hotau ʻaho tupu. Kapau te tau talangofua ki he lava ʻa e folofola. ʻA e folofola. Ko e hā te ke vale ai, pe lahi hoʻo faikovi, ke ke mate ai ʻoku teʻeki hoko ho ʻaho. Ko e ʻekisiteni pē ʻo mole ai e moʻui. Kau talavou pē naʻa nau huʻakavaʻia, pea nau mole ai ʻenau moʻui. Pea pehē ʻe he tokolahi, ʻō, ko e ʻaho pē ʻoʻona. Finangalo ʻo e ʻOtua ki ai. Meʻa ni, ko e moʻui ē naʻa ne haʻu ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e hā ʻe lahi ai ʻetau faikovi pe te u vale ai, ke u mate ʻoku teʻeki hoko ho ʻaho. Mole ke mamaʻo, ʻoku ʻikai ʻaupito ko e finangalo ʻo e ʻOtua ia. Saame 55 veesi 23. Ko e kau tangata panitoto mo ngāue kākā, ʻikai te nau aʻusia hono vaevaʻanga ʻo honau ngaahi ʻaho. Ko kinautolu ʻoku nau moʻui pē ʻo fakatatau ki heʻenau holi ʻa ʻenau lave pē ʻa e poto, ko e meʻa ʻe hoko ki ai. He ʻikai te nau aʻu nautolu ki ha vaeua ʻo e toenga ko ē ʻenau moʻui. Kapau naʻa nau moʻui ʻo lōloa ange, ka ʻikai ke nau aʻusia, ko ʻenau moʻui pē ʻo fakatatau pē ki he anga ʻenau fakakaukau. Polovēpisi 10 veesi 27. ʻOku fakalahi ʻa e ngaahi ʻaho, ʻa e ngaahi ʻaho ʻe he manavahē kia Sihova. Ka ʻe fakanounou ʻa e ngaahi taʻu ʻa e angahala. ʻOsi talamai pē ʻe he folofola ia, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke lōloa ko e manavahē kia Sihova. Ko e ilifia, ko e manavahē kia Sihova, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e ilifia ko ē he tautea. Ka ko e ʻiloʻi ʻe au au ko e fakatupu ʻa e ʻOtua, ko ia hoku fakatupu, pea ke u ʻilo ko e ʻOtua ia, pea ke u talangofua kiate ia. He ʻoku fakalahi ʻa e ngaahi ʻaho ʻi he manavahē kia Sihova. Ka ʻe nounou e ngaahi taʻu ko ia ʻo e angahala. Kapau te ke vaʻinga pea mo e angahala, ʻe nounou ho ʻaho. Poto ai pē Fakatatau vahe 3, veesi 1 pea mo e 2. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa fakangaloʻi ʻeku fono, ka ke tauhi ʻe ho loto ʻa ʻeku ngaahi fekau, he koeʻuhi ʻe fakalahi ʻaki ia kiate koe ʻa e ngaahi ʻaho lōloa, mo e moʻui fuoloa, mo e moʻui melino. Ko eni ʻa e fakapulipuli ki he moʻui lōloa, moʻui ʻoku fuoloa, moʻui ʻoku fiefia, pea mo e moʻui ʻoku melino. Tuku kehe kapau ʻoku ke fiemaʻu pē ha moʻui nounou. Fili ia. Ka ʻoku finangalo mai ʻOtua ia ke tau maʻu e moʻui ʻoku lōloa. Kapau te tau hanga ʻo foaki ʻetau moʻui, mahalo pehē fai Saame, mou ʻahiʻahiʻi ʻa Sihova, ʻilo ʻoku lelei. Ko e hā nai e faʻahinga moʻui ʻoku finangalo mai ʻOtua ke tau maʻu? Tau ʻalu pē ki he lotu mo pehē, meʻa ni ko e faʻahinga moʻui ē ʻoku tau fiemaʻu. ʻAsi pē he taimi ʻe tau fie ʻasi. Pea tau ō pē ʻo mohe. Sione 15 veesi 11. Kuo u lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ai pē ʻa e fiefia ʻiate kimoutolu, pea ke kakato ai hoʻomou fiefia. Ko e tangata fiefia, ko e tangata moʻui lelei, ko e tangata moʻui fuoloa. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻamu kitautolu ke tau moʻui nounou. Ko eni, ko hono finangalo ke kakato ai hoʻomou fiefia. Ko e hā nai e faʻahinga moʻui ʻoku ke fakaʻamu, ko eni e faʻahinga moʻui ke kakato ai hoʻo fiefia? Taha e kau toketā tuʻukimuʻa, Richard Taylor. Pea mālōlō he kanisā, pea ko eni leva ʻene talaloto. Milionea. ʻOsi ʻene ko e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu, ko e meʻa leva ʻene ne tala mai. Ko e paʻanga mo e meʻa lelei kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ne ʻomi ʻe ia ha fiefia ʻi he ikuʻanga. Ko au ko e taha au ʻo e ngaahi lavameʻa ko ē kuo produce ʻi he ʻaho ni, society ko eni. Mei heʻene kei talavou, naʻa ne maʻu e faʻahinga afuhia ko ia mo e fakakaukau ko e fiefia ke lelei, pe ke tuʻumālie. Pea ke tuʻu lelei, ʻuhinga ke lahi ʻene koloa. Koloaʻia. Pea ko e meʻa ni naʻa ne hanga ʻo tataki ai ʻene moʻui ko e taumuʻa ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Pea naʻa ne aʻu ai ki he tumutumu ko ia ʻo ʻene ngāue. Pea ne fakakaukau kuo ne maʻu e meʻa kotoa, pea ne puleʻi e meʻa kotoa. Taimi ko ē naʻe mate ai, pea ne toki pehē, ʻilo leva ʻene takai ʻene moʻui, paʻanga mo e meʻa lelei, ʻoku ʻikai ʻaupito ke ne ʻomai ʻa e, ʻikai ke ne ʻomai e fiefia. Ko eni e fiefia ko ē ʻa e ʻOtua. 3 Sione veesi ʻe 2. ʻE ʻofeina, ko e fungani he meʻa ʻoku ou kole ʻaki ke monūʻia mo moʻui mālōlō. Lau ko ē paaki foʻou ia. Siʻi ʻofaʻanga, ʻoku ou hūfia koe ke ke tuʻumālie ʻi he meʻa kotoa pē. Finangalo e ʻOtua ke tau tuʻumālie he meʻa kotoa pē. Kae toe mahulu atu ke ke moʻui lelei. Mahino ange ia. Ka ko e moʻui lelei ia, ʻoku finangalo ke ʻOtua, ʻoku finangalo ke tau mamata. Manatuʻi naʻa ne fakatupu e māmani ia, ʻia Sēnesi, pea hili ange ko ia, pea naʻe lelei ʻaupito. ʻIkai ke lelei pē, lelei ʻaupito. ʻA ia ʻoku hohaʻa e ʻOtua, pea mo ʻetau moʻui lelei. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi māmani ai ʻa Sīsū, naʻe mole lahi hono taimi he fakamoʻui mahaki. Lahi ange ʻene ngāue fakamoʻui ʻi heʻene malanga. ʻUhinga pē he ʻoku lea mālohi ange e ngāue ʻi he lea. ʻUhinga naʻa ne pehē naʻa ku haʻu au ke mou maʻu ʻa e moʻui. Mou maʻu lahi ʻaupito. Haʻu e kaihaʻa ia ke tāmateʻi. ʻO haʻu pē ia ke fakaʻofa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻa ne hanga ʻo fakatupu e tangata. Pea ne ʻoange ki ai e moʻui lelei. Pea naʻe ʻi ai pē hono finangalo. Mou ʻilo e ʻuhinga ʻoku toe fakatokanga ai e tohi ko ia Fakahā. Ko e pau ko ia ʻuluaki ʻāngelo ko e fakatokanga. Kapau ko hono finangalo ke tau moʻui lelei. Pea ʻoku toe ui leva kitautolu e fakatokanga ʻuluaki ʻāngelo. Ko e ongoongolelei taʻengata ke malanga ki māmani. Ki he puleʻanga, lea, faʻahinga pea mo e kakai. Manavahē, naʻe lau ki ai e poto. Ko ena ʻoku toe fakatokangaʻi mai, ʻoku toe fakamanatu mai he tohi fakaʻosi. Mou manavahē kia Sihova pea te fakamālō ki ai. He kuo hokosia e feituʻulaʻā ʻo e fakamaau. Pea lotu kiate ia naʻa ne ngaohi e langi, pea ʻoku fēfē leva ʻetau fakafetaʻi kiate ia. Ko eni ko e kī eni pea mo e uho eni. Talamai he poto ia. Manavahē kia Sihova, ne fakalahi ʻe ia ʻaho ʻoku lōloa. Toe ui mai e Fakahā kiate kitautolu, mou tokanga, ʻapasia ko e manavahē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakatupu e langi. Pehē he poto. Vahe 9 veesi 11. Ko e manavahē kia Sihova, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Pea ko e ʻilo e māʻoniʻoni ko e fakakaukau poto ia. He ko e meʻa ʻiate au, ʻe fakalahi ho ngaahi ʻaho, pea ʻe fakalahi mo e taʻu ʻo hoʻo moʻui, ko e ka lau ia ʻa. Ko e lau eni ʻa e folofola ia. Ko e manavahē kia Sihova, ko e poto ia. He ko e meʻa ʻiate au, tā ko e moʻui lōloa, moʻui fuoloa, moʻui lelei, ko e meʻa ia ʻa Sihova. Ka ʻoku fakatefito ia pe te u ʻilo ʻe au ko e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻapaʻapa nai ki heʻene meʻa ʻoku talamai. ʻOku ou talangofua nai ki heʻene ngaahi fekau. Pea ʻoku ʻikai ke toe afe ʻoku, ʻoku ou meʻa lea fakapālangi, mahalo te mahino ange eni ia. He ko e meʻa kiate au, ʻe fakalahi ho ngaahi ʻaho, pea ʻe fakalahi mo e taʻu ʻo hoʻo moʻui. Toutou repeat, kapau ko ha meʻa ʻoku toutou repeat, ʻofa mai fāmili, ʻoku mahuʻinga ia, ʻoku moʻoni. ʻA ia leva ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha ke mahino ange. Ko e foʻi ʻakau ko ē ke tau follow, ko e foʻi ʻakau ʻoku ui ko e gospel. Ko e foʻi ʻakau pē eni ke tau follow. Ke tau follow ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e manavahē ē ke sua. ʻA ia leva kapau ʻoku haʻu ke tau tuʻunga moʻui lelei, ka ʻoku mahino mai ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia e meʻa ʻoku tau ʻai ko hotau sino. Lave eni ʻa e poto. 2 Kolinitō vahe 10 veesi 31. Ko ia kapau ʻoku mou kai pe inu, pe ko e hā e meʻa ʻoku mou fai, ko e hā pē ha ngāue ʻoku tau fai pea te tānaki atu ki ai, pe ʻoku tau kai, pe ʻoku tau inu, meʻa ʻoku tau ʻai ki hotau sino, fai kotoa pē ia ke fakaongoongolelei ai e ʻOtua. Ko e manavahē kia Sihova ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Pea te ne meʻa ia ʻaʻana ke ne toki hanga ʻo fakalahi. ʻOku fēfē nai ʻetau fakamālō ki he ʻOtua? Ko eni ʻoku tala mai, ʻoku kau ai e meʻa ʻoku tau kai, kau ai pea mo e meʻa ʻoku tau inu. 2 Kolinitō vahe 6 veesi 19 pea mo e 20. ʻIkai ke mou ʻilo ko homou sino ko e fale tapu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku mou maʻu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa kimoutolu, he kuo fakatau kimoutolu ʻaki ʻa e totongi. Ko ia, ko ia ʻi heʻene pehē, ko ia ko e ʻuhinga ko homou sino ko e temipale, ko e ʻuhinga ia ko ia. Conclusive connecting word. ʻOku ne hanga ʻo haʻi ki he meʻa ko ē naʻe talanoa ai ʻolunga. Ko e ʻuhinga, ko ia ai ko homou sino, koeʻuhi ko homou sino ko e temipale, ko e fale tapu ʻo e Laumālie. Ko ia ai ke hā, fakaongoongoleleiʻi ʻi homou sino ʻa e ʻOtua. Pea ʻi homou laumālie, ʻa ia ʻoku ʻo e ʻOtua. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ʻaʻaku au ia. Ko e fuʻu fale ko eni naʻe langa pē he nima ʻo e tangata. Ka ta ko e hā ʻoku tapaka ai mahalo ē. Ke ke pā fena tautea. Ka ta ko e hā fā fena ʻulungaanga kai pe hā hē. Ka ko e fale pē naʻe langa he nima ʻo e tangata. Kae fēfē ʻa e fale ko ē ʻoku talanoa mai ki ai, ko e temipale moʻoni ē. Ko e temipale ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻene pekia ko ē. Naʻe ʻikai pekia ia ko e fuʻu laʻi papa. Fāmili ʻoku fanongo, ko e fakatokanga fakaʻosi ʻoku ʻikai ke toe afe pē mei he folofola. Naʻe ʻikai pekia ia maʻa e fuʻu fale laʻi papa ko ē. ʻOku tau fakatapui moʻoni e fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni. Kae fēfē temipale ko ē naʻe pekia maʻana? Ko e ʻuhinga ko e temipale ko eni. Ko eni ʻoku ʻuhinga mai ki ai ke ʻoatu homou sino, fai ʻaki homou fakafetaʻi. Ko e totongi ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai Kalevale. Maʻau. Fakatupu au, hanga ʻo fakalikolikoʻi ʻa e temipale, pea toe hifo hifo pea toe fakatau tuʻo ua au maʻana. He ko e fale tapu ʻa kimoutolu ʻo e ʻOtua, 2 Kolinitō vahe 6 veesi 16. ʻO hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua, te u nofoʻia ʻa kinautolu ʻo ʻeveʻeva ʻiate kinautolu, pea ko honau ʻOtua, ko e temipale ko ē ʻoku ta luelue holo, ʻoku ʻikai ke lava e fale ia ʻo luelue holo. Ha potu pē ʻoku ta ʻi ai, ko e feituʻu ʻoku ta ʻi ai, ko e temipale. Fakamanatu ange ki he tokotaha ʻi tafaʻaki. Hoʻo lue holo ko e fuʻu temipale koe. Pea ko e ʻuhinga ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ʻi Loma vahe 12 veesi 1. Ko eni kāinga, ʻoku ou kole kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he ngaahi ʻaloʻofa ongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu homou hā, homou sino ko e feilaulau moʻui, ko homou sino ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e fuʻu papa. Ko ho sino mo hoku sino. Ko e feilaulau kotoa pē he Fuakava Motuʻa naʻe pau ke mate ai ʻa e monumanu, fanga. Pau ke mate. Ka ke ʻoatu hotau sino ko e feilaulau moʻui, feilaulau ʻe au. Feilaulau pē he kei moʻui. Ko e ʻaho ʻe taumate naʻa ku lave ki ai ʻanepō, ʻosi. ʻOsi. Ko e taimi pē eni ke fai ai ʻeta feilaulau. Tau lave ki ai ko ē, mole ke mamaʻo ke, ʻuhinga ke fakalave ai. Ka ʻoku tau ʻosi ʻilo pē kitautolu ia, ko e tapanga kotoa pē pau ke tā ai ʻa e fakatokanga ko eni ko ē, ʻa e WHO. Kimuʻa pea toki fakaʻatā. Pea ko e meʻa fakafoʻituitui pē. Ka ko e fakatotolo fakamāmani lahi fakasaienisi, ʻa ʻene kovi ko ē ki he moʻui. Ko e hā ʻoku ʻikai ke tau ʻai fē? ʻE māʻoniʻoni. Ka ko e hā ʻoku ʻai ai ia? Teutalōnome vahe 29 veesi 18. ʻIate kimoutolu ʻa e aka, fakatokanga ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOtua ke ʻalu ʻo tauhi e ngaahi ʻotua ʻo e ngaahi puleʻanga ni, telia naʻe ʻiate kimoutolu ʻa e aka ʻoku fua ʻaki ʻa e ʻahu mo e kona. Fē leva e paʻa meʻa ʻo e kona? Pehē ʻe he tokotaha, ko e Ifita Paka, ko e angahala. Tuku ke u hanga ʻo tala atu he pō ni ko e angahala. Ko e fakatokanga ʻoku ou fakapipiki holo ʻi Tonga he taimi ni. ʻOku keina moʻui koe ʻe he sikaleti ʻa koe mo hoʻo fānau. ʻOku keina moʻui koe ʻe he sikaleti, tuku e Ifita Paka. ʻA ia ko hono toe fakalea ke toe mahino ange, ʻoku tāmateʻi māmālie, ʻoku ʻikai te ke mate koe he foʻi sikaleti ʻe taha. ʻOku ʻikai te ke mate koe he foʻi sikaleti ʻe ua. ʻIkai te ke mate koe ai. Ka ʻoku ne hanga ʻo tuku hifo māmālie hoʻo kiʻi temipale. Pea ko e ʻuhinga e lau e fekau ko hono ono. ʻOua naʻa ke tāmate. ʻOku ʻikai ke pehē mai ha veesi ʻi he Tohi Tapu ʻoua naʻa ke Ifita Paka. Ka ʻomai he tohi folofola ia e principle ko ē ke tokangaʻi ʻaki e temipale ko ē ʻo e ʻOtua. Toketā ʻeni ʻoku ʻoua ʻene maʻu ia pale fakalāngilangi ʻi saienisi. Sikaleti kotoa pē ʻoku ne toʻo ia mo moʻui he miniti ʻe 14.5. Pea tā neʻineʻi ke fakatokanga ʻa Paula ia. ʻUluaki Kolinitō vahe 9 veesi 25 mo e 27. Ko e tangata kotoa pē ʻoku fai feinga ke ne ikuna, ʻoku anga fakapotopoto ia he meʻa kotoa. Pea ko e moʻoni ʻoku nau fai eni ke maʻu ʻa e pale popongofua ko ē. Meʻa kotoa pē he taimi ʻo Paula he loa naʻe fai ai, mae pē fuʻu pale ko ia. Ka ko kitautolu ʻa e pale taʻefakapopo ka ʻoku tau tautea hoku sino. ʻOku ou tautea hoku sino ʻo fakamoʻulaloa ia telia naʻe ʻi ai ha meʻa ʻo ka hili ange ʻeku malanga ki he kakai, te u hoko ai au ko e liʻaki ʻoku fakapotopoto he meʻa kotoa. ʻUluaki e fakamole ua, ʻoku ne toe tuku hifo ia ʻeku moʻui. Pe ʻoku ʻi ai ha taha sipoti ʻi māmani ʻoku ne maʻu ia e ngaahi meʻa. Fēfē? Ko e meʻa manuki ʻa e kava, pea ko e meʻa fakatupulili ʻa e kava mālohi. Pea ko e tatau hono veesi ʻuluaki. Pea ko ia ʻoku kākaaʻi ʻaki ia ʻoku taʻepoto. Pea ko hono fakalea ʻe taha ʻo e fakatapu ʻoku vale. ʻUhinga ko hono loto. Pehē ni, ʻikai naʻe inu uaine ʻa Sīsū. ʻI he uaine ko hono ʻuhinga ni, lea ngāue ko ē, ko e fua ʻo e kāleki ko e vaine. Ngāue ʻaki he lea faka-Hepelū ē, ngāue ʻaki he lea ko ē fakafoʻou. Sai, naʻe inu uaine, ko e kau ko e ouau eni ko ē ʻo e ʻohomohe. Mātiu 26 veesi 29. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai te u toe inu ʻi he fua ʻo e vaine, kae ʻoua ke hokosia e ʻaho ia te u inu foʻou ai mo kimoutolu ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Sai, pehē ʻe Hapakuki, vahe 2 veesi 15. Ke malaʻia kiate ia ʻoku ne ʻatu ʻa e inu kona ki hono kaungāʻapi, ʻa koe ʻoku tuku hoʻo hina kiate ia, pea ke fakakona foki ia, koeʻuhi ke ke sio ki heʻenau telefua. Sai, pehē foki naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo liliu e vai ko e uaine ʻo fakainu ʻaki e kolo kotoa ko eni ʻo kona e. Talamai ʻe Hapakuki, malaʻia kiate ia ʻoku ne tuku ʻaki e inu ʻo fakainu ki hono kaungāʻapi, ke sio ai ki heʻene telefua. Sai, ʻe lava nai ke tau pehē, malaʻia Sīsū? Totonu ke tau pehē malaʻia, ko e lau ia e veesi. Naʻe hanga nai ʻe Sīsū ʻo fakakonaʻi eni? Levitiko vahe 12 veesi 28. ʻOua naʻa mou tafatafaʻi homou sino koeʻuhi ko e pekia, pea ʻoua naʻa mou hā, tātatau, ko au ko Sihova. Taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Sīsū, Maʻake 15 veesi 23, naʻa nau ʻatu ʻa e inu mālohi, inu kona, uaine. Pea naʻa nau ʻatu ʻa e inu kiate ia ko e uaine kuo huʻi ʻaki ʻa e mula, ka naʻe ʻikai te ne hā, naʻe aʻu pē ke ne mate he fieinua. Tautolu ka tau mate he fieinua, ko e hā pē meʻa ʻoku tau potu mai eni. Ka naʻe aʻu kiate ia naʻe ʻikai aʻu. Ko e Nāsalene. Pea naʻe tapu ke ʻai ha tele, pea naʻe tapu ke ala ia ki ai. Pea tatau hono tolu, veesi 31 ki he 33. ʻOua naʻa ke sio ki he uaine ʻi heʻene kulokula, ʻi heʻene tuku hono lanu ʻi he ipu, pea ʻoku mālie hono inu, koeʻuhi ʻe uʻu ia ʻamui ʻo hangē ha ngata, pea huhu foki ʻo hangē ko e ngata kona. ʻOku fēfē uʻu ʻa e ngata mo ʻene huhu? Ko ʻene huhu ē mo ʻene uʻu. Pehē leva ʻe ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 22. Taʻofi ʻa kimoutolu mei he meʻa matamatakovi kotoa pē. Meʻapango pē ia, he ʻoku ʻikai ko ha meʻa matamata lelei. Ka ʻoku lau pē he tokolahi ko e meʻa ʻoku matamata lelei. ʻOku talamai, taʻofi ʻa kimoutolu mei he meʻa matamatakovi kotoa pē. Ko e kau talavou, Kau talavou naʻe tuku ʻenau CV ʻi Tīsema, ʻi Vanga, ʻo fai kiʻi fakafiefia. Ko e kiʻi toko ua ē, ko e foki mai mei he ako, ʻosi ʻalu mo e kaungā tangata, pea teuteu ke mavahe. Mole kotoa e moʻui. ʻOua naʻa lahi fau hoʻo fai kovi pe te ke vale. Ko e hā te ke mate ai ʻi he teʻeki hoko ho hā? Teʻeki hoko ho ʻaho. Ko e kiʻi temipale. Ko e kiʻi temipale. Ko e temipale eni ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fai ha falelotu. Ka naʻa ku lave ki ai ka ko e temipale eni, ʻa ia ko ē naʻe pekia ki ai ʻa Sīsū, temipale ko ē. Mole ke mamaʻo ke u haohaoa. Pea ko e fili tauʻatāina pē. Naʻe tala ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻEkisoto 15 veesi 26. Kapau te ke faʻa tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, mo ke fai ʻa ia ʻoku totonu ʻi hono ʻao, mo ke fanongo ki heʻene ngaahi fekau, ʻo tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, hā e meʻa leva ʻe hoko? ʻE ʻikai te u ʻai kiate koe ha mahaki ʻe taha ʻi he ngaahi mahaki ʻa ia naʻa ku ʻomi ki he kakai ʻIsipite. He ko au Sihova ʻoku ou fakamoʻui koe. Tā ko e fakamoʻui, tā ko e moʻui lelei, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua ke u talangofua kakato ki ai. ʻIo, te tau mate pē tautolu ia, pau ia. Mate pē. Mate pē angahala, mate pē māʻoniʻoni. Ka ko hono kehekehe ʻa e tokotaha ʻoku talangofua kia Sihova. Meʻapango ia ʻoku tauhi ʻe he misiumu ʻi Pilitānia. Pea naʻe fai e fakatotolo, naʻe taki ai e tokotaha ko ē ʻalu ko ē ʻo Kūkolo. Ko Donoghue Helen. Helen Donoghue, he 1975, tānaki e kau sikola, pea nau hanga ʻo fai e autopsy ʻo e ngaahi fuʻu mami naʻe tauhi ʻi ʻIsipite. Naʻe fai ʻi he 1975. Meʻa ko eni ʻoku Kūkolo te ke sio ai. Pea naʻa nau hanga ʻo vakai hake ai ʻa e ngaahi mahaki ko eni naʻe maʻu ai ʻe he kakai ʻIsipite. Naʻe talaange ʻe Sihova ki he fānau ʻIsileli, kapau te mou tokanga ki hoku leʻo ʻo fai ʻeku ngaahi fekau mo e ngaahi tuʻutuʻuni, he ʻikai te u hanga ʻo ʻoatu ha mahaki ʻe taha ʻa ia ko ē naʻe maʻu ai ʻe he fānau ʻIsipite. Fāmili, ko e moʻui lelei ia, ko e moʻui fiefia ia, ko e tauʻatāina, ko e melino, ko e talangofua kakato ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻomi ʻe he Tohi Tapu kotoa pē, ko e fakamanava ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaonga ki he akonaki, mo e valoki, mo e fakatonutonu, mo e fakapoto ki he māʻoniʻoni. Ko e folofola naʻe ngāueʻaki he Fuakava Foʻou, ko e Fuakava Motuʻa. Ko e folofola kotoa pē. ʻIo, tau vaivai kotoa pē. Pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ou faʻa fai e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku ne fakamālohiʻi au. Pehē ʻe Sīsū ia, ka māvae mo au ʻe ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Ka ko eni pē meʻa te tau lava. Pehē ʻe he Saame 55, 16 mo e 17. Ko au te u ui ki he ʻOtua. Pea ʻe fakamoʻui au ʻe Sihova. ʻI he efiafi mo e pongipongi mo e hoʻatā te u lotu mo tangi leʻo lahi, pea te ne ongoʻi hoku leʻo. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou fai. ʻEiki, tokoni mai kiate au. Ko e ʻuhinga pē ko e temipale ko ē naʻa ke pekia maʻana. ʻIkai te u lava ʻe au. ʻIkai pē te u lava ʻe au. ʻIo, te tau malava pē ʻi he tokoni mai ʻa e ʻOtua. Meʻalele kotoa pē ʻoku ke ʻalu ʻo fakatau mai pe ko e hā e kautaha ʻoku haʻu fakataha ai mo hono kiʻi menuolo. Ke ke tokangaʻi ʻa e meʻalele ko ia, ke tolonga ʻa e meʻalele ko ia. ʻOku ʻikai ko e naʻe ʻi ai e menuolo ʻa e ʻOtua, taimi ko ē naʻa ne fakatupu ai e ʻuluaki ongo mātuʻa. Naʻa ne ʻoange e menuolo. Ko e ʻuhinga ko ia ko e fakatupu, pea naʻa ne fakatupu koe pea mo au, pea ʻoku ne ʻafioʻi e meʻalele taha. Kapau naʻa ke ʻalu mai ha meʻalele mei he Fōti, ko e menuolo mei he Fōti ʻoku ʻatu. He ʻikai ʻoatu ha meʻa mei he Toyota, pe ko e hā pē faʻahinga kautaha meʻalele. Pea ko e menuolo ko ē ʻa e ʻOtua, ko koe mo au naʻa ne fakatupu, pea ko e menuolo ʻe haʻu pē pea mei he ʻOtua. Pea ko eni leva e menuolo naʻa ne talaange kiate kinaua. Vakai, kuo foaki kiate kimoua e ʻakau iiki kotoa pē ʻoku ʻi ai hono tenga, ʻa ia ʻoku ʻi he funga ʻo e fonua kotoa. Mo e ʻakau kotoa pē ʻoku fua, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono tenga. Ko ia ia ke mou hā? Ko ia ia ke mou kai, full stop. Meʻa pē eni ke mou kai eni. Meʻa pē eni naʻe kai ko ē ʻe he ʻuluaki ongo mātuʻa. Ko e menuolo ʻa e ʻOtua. Meʻakai pē naʻe ʻoange kiate kinaua. Ko e ʻuhinga ko hono kehekehe. Naʻe moʻui kinautolu ia ko eni. Neongo e fai angahala, naʻa nau moʻui nautolu he taʻu ʻe 900 tupu. Ko e tokotaha ko ia naʻe moʻui fuoloa taha ko Metuisela. Naʻe moʻui ia he taʻu ʻe 969. Pea ne toki mate. Tohi ʻa Sēnesi. Pea ko eni leva e kehekehe ko ia, ʻo e meʻa ko ē naʻa nau muimui ki he menuolo, neongo ʻenau fai angahala. Tō ko ē meia ʻĀtama. Meia ʻĀtama kia Noa, naʻe moʻui kinautolu he taki 900 tupu, fakaʻava lisi e toko hiva, naʻa nau ʻi he meimei taʻu 900 tupu, e toko hiva ai. Sai, hili ko ē ʻa e lōmaki ia. Holo leva. Ko e moʻui eni ʻa e tangata he hili ko ē ʻa e lōmaki. Taimi eni naʻe toki fakangofua pe fakaʻatā ai ko ē ke kai ʻa e kakanoʻi manu pea mo e ika. Holo leva ai e taʻu ia. Holo lahi. ʻA ia ko e holo ko eni, ko e meʻakai ia. Kimuʻa ko ia he lōmaki ko e fruit, nut, grain, mo e vegetable. Ko e leva ʻoku tānaki atu ki ai ʻa e meʻa ka naʻe ui pē ia ko e mīti ka ʻoku maʻa. Ko e hā e lau ʻa e folofola ki ai? Holo lahi ʻa e moʻui ko ē ʻa e tangata. Taimi naʻe fakaheka ai ko ē ʻe Noa e fanga manumanu, ko eni naʻe talaange ko ē, te ke toʻo kiate koe ʻo tautau toko fitu ʻi he fanga manu maʻa kotoa pē, ko e tangata mo e fefine, pea tautau toko ua ʻi he fanga manu taʻemaʻa, ko e tangata mo e fefine. ʻUhinga naʻe hili ko eni e mate kotoa e meʻa moʻui kotoa pē. Pea ʻoku laka ke fakangofua leva ke maʻu e meʻatokoni mei he monumanu ʻoku maʻa. Ua, ʻe toe ngāueʻaki leva ke fai e feilaulau. Ko e ʻuhinga naʻe fitu ai. Manatuʻi ko e fakatupu ʻa e ʻOtua ke fakateunga ʻa māmani, pea mo ʻōseni pea mo e ʻatā. Naʻe ʻikai ʻaupito taumuʻa ia ke tau hanga ʻo maʻu meʻatokoni. Pea ko e tuʻutuʻuni taʻengata ia ʻa e ʻOtua ia. ʻOku hanga he kau saienisi ʻo fakamoʻoni, ʻoku kovi e kaingako mo e kai toto. Levitiko vahe 3 veesi 1. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, Levitiko vahe 11 veesi 9 mo e 3. Lea ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻo pehē, ko eni e ngaahi manu ʻa ia te mou kai ʻi he ngaahi manu ʻoku ʻi he funga ʻo māmani. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ʻi he fanga manu ʻoku mamaeua hono pesipesi, pea vaʻe mafahi, pea ʻoku toe lanu ʻanga ua ʻene kai, te mou kai full stop. Manatuʻi e foʻi ʻāpele ko ē naʻe kai ʻi muʻa ʻa Ātama, naʻe kai kona ia, naʻe ʻikai te na mate naua he taimi pē ko ia. Melie pē ia, kapau te tau toki ʻeke ki ai ha ʻaho ka naua, taimi te tau ō ʻi hēvani. Ka ko e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ʻoua te mou kai e fuakau ko eni. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e talaange ko eni, ʻoua te mou kai e meʻa pē ua ʻe fakaʻilongaʻi ʻaki e fanga monumanu ʻoku mavahevahe hono pesipesi, pea lanu ʻanga ua ʻene kai, ʻoku ʻikai ko ha lao ena ʻa. Teutalōnome vahe 14, veesi 3 ki he 7. ʻOua naʻa ke kai ha meʻa fakalielia, ʻoku ui ia ʻe he folofola ko e meʻa fakalielia. Ko eni e fanga manu ke mou kai, ko e pulu mo e sipi mo e kosi. Pea ko e manu kotoa pē ʻoku mavaeua ʻa e ʻaofivaʻe mo mavahevahe ke ua hono pesipesi, mo lanu ʻanga ua ʻene kai ʻi he fanga manu. Ko ia ia ke mou kai full stop. Ka ko kinautolu ko ia ʻoku lanu ʻanga ua ʻenau kai, ka ʻoku ʻikai mavaeua honau ʻaofivaʻe, ko ia ia ʻoku taʻemaʻa, ʻosi. Kiate kimoutolu. ʻOua naʻa mou kai. Teutalōnome vahe 14 veesi 8. Ka ko e puaka mavahevahe hono pesipesi, ka ʻoku ʻikai te ne lanu ʻanga ua ʻene kai, ʻoku taʻemaʻa ia kiate kimoutolu, ʻoua naʻa mou kai honau kakano, pe ala ki honau sino, full stop. Meʻa pē ia ʻoku talamai ʻe he folofola. Pea ko e hā e ʻuhinga ko ia ʻoku naʻa ne tapuʻi ai, tau toki ʻeke ki ai he taimi ko ē te tau ʻalu ai ki langi. Tatau pē mo ʻetau ʻeke ko ē, ko e hā naʻa ke taʻofi e fuakau pē taha, kae ngofua e toe mai ko ē he ʻakau. ʻUhinga he ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke ʻā hake pē pea ko e fai. Sai, ʻomai ho uāleti. ʻAki e meʻafana. Famana, pe ko e ʻā ko e tala. Sai, ʻi he ʻaho ni te tau ʻave, ʻomai ho ʻofa maʻu. ʻIkai. ʻOku pau pē ke fai ho fili tauʻatāina. Taʻemaʻa. Pea ʻosi. Ko e paaki foʻou ena. ʻOku ne ʻomai pē meʻa tatau. Kapau naʻe lelei, ko Sihova ko ē naʻe fakatupu koe pea mo au. Saame 84 veesi 11. He ko Sihova ko e ʻOtua ko e laʻā ia mo e fakaū, ʻe foaki ʻe Sihova ʻa e ʻaloʻofa mo e nāunau. ʻE ʻikai te ne taʻofi ha meʻa hā, ha meʻa lelei ʻe taha meiate kinautolu. ʻOku tau taʻofi ʻetau fānau mei he meʻa ko e ʻuhinga pē ko ʻetau ʻofa, ke taʻofi telia naʻa nau tō ke faingataʻa. Fakafetaʻi pē ko e ʻOtua ʻaloʻofa. Kapau naʻa ne ʻafioʻi ʻoku lelei pē ke tau maʻu meʻatokoni mei ai, he ko ia naʻa ne fakatupu au, te ne hanga pē ʻo fakangofua, ka te tau toki ʻeke pē ki ai ʻi langi, ko e hā hono ʻuhinga naʻa ke taʻofi ai. ʻIkai ko ha meʻa ia. Meʻa pē ʻoku ou ʻilo ʻe au ia ʻoku ne talamai ke ʻoua. ʻAisea 66 veesi 16 mo e 17. ʻE ʻauha fakataha kinautolu ʻoku teuteu mo fakamaʻa kinautolu ʻi he ngoue ʻe he tuʻakau ʻe taha, ʻi he lotolotonga ʻo kai ʻa e kakano ʻo e puaka pea mo e meʻa fakalielia pea mo e kumā. ʻIkai ke u fakafehuʻia pe ko e hā e meʻa naʻe fuʻu specific pē ʻOtua ʻene talanoa ki ai. Pau pē ia ʻoku kovi, ko e meʻa ʻoku ne toutou ʻomai, pea ko e meʻa talamai leva ʻe fakaʻauha. Pea ko e ʻOtua ʻe Taitusi vahe 2 veesi 2, ʻoku ʻikai ʻaupito loi, talu pē mei he tuʻu ʻa māmani, ʻoku teʻeki ai loi. ʻA ia ko e ikuʻanga leva eni ʻo e talangataʻa, ko e ʻauha. Ko e meʻa eni ko ē ʻi he vai, Teutalōnome vahe 14 veesi 9 ki he 10. Ko eni e meʻa, ʻa ia ʻi he meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ʻi he vai te mou kai. Ko ia kotoa pē ʻoku kaponga mo ʻuno te mou kai. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻikai kaponga mo ʻuno, ʻoua te mou kai, ʻoku taʻemaʻa ia kiate kimoutolu, full stop. Levitiko 11 veesi 9, 11. Ko eni te mou kai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e ngaahi vai. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ʻi he vai, ʻoku ne maʻu ʻa e kaponga mo e ʻuno ʻi he tahi mo e ngaahi vai tafe, ko ia te mou kai. Ka ko e meʻa ʻi tahi pe ʻi he ngaahi vai tafe, ʻoku ʻikai maʻu ʻa e kaponga mo e ʻuno ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku kovi ia kiate kimoutolu, ʻio, ʻiate kimoutolu ia ko e meʻa fakalielia. ʻOua naʻa mou kai honau sino, pea ko honau kakano, ko e meʻa fakalielia ia. Ko e meʻa fakalielia ia. Ko e tokotaha marine biologist ʻi ʻAmelika. Naʻe ngāueʻaki ʻi ʻAmelika he Tau Lahi ko hono Ua. Pea ko eni leva ne faleʻi pea ne fai pea mo e manual ʻalu ʻo koloʻi pea mo eni. Toketā ko eni, kapau ʻe fanaʻi ha vakapuna pe ʻalu ha kau sōtia nofo ʻi tahi. Pea ko e hā leva e faʻahinga meʻa te nau maʻu moʻui mei ai. Pea ne talaange leva ʻene hanga ʻo fakamui manual. Kapau ʻe mole e manual ko eni, manatuʻi pē meʻa ko eni. Kapau leva ʻoku ʻi ai hano ʻuno, pea mo kaponga, ke mou kai ia. Pea ko hono ikuʻanga leva ʻi he talanoa ko ia ʻa e ʻaposetolo, ʻi Filipai vahe 3 veesi 19. Ko honau ngataʻanga ko e ʻauha ʻoku nau ʻotua ʻaki honau kete ʻo vikiviki he meʻa fakamā, ʻo nau moʻua ki he meʻa fakamaama. Ko e ngaahi manupuna kotoa pē Levitiko vahe 11 veesi 13 ki he 19. Ko e hā e meʻa ʻoku talanoa he ʻaposetolo? Kapau te tau hanga ʻo ʻuliʻi ia. Ko e fale tapu ʻo e ʻOtua kimoutolu, pea nofoʻia kimoutolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau te tau maumauʻi ia, ko e fale tapu. Kapau te tau fakaʻuliʻi ia, ʻa e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻe maumauʻi ia ʻe he ʻOtua. Ka tau ka ʻalu atu ko ha taha ʻoku kaihaʻa e fale lotu, ko e tā lahi fakaʻuliʻi. Imagine. Talamai ʻe he ʻOtua, kapau ʻe maumauʻi ha taha ʻa e temipale ko eni, fale lotu ka hā pē ha taha sai pē. Neongo pē ʻe fakaʻilo. Ka ko e temipale ko eni ka maumauʻi ʻe au, ʻe maumauʻi ia ʻe he ʻOtua. He ko e temipale ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, pea ko e fale tapu ko ia ʻa kitautolu. Pehē ʻe Nīmia naʻe ʻave pē ia ki he kakai Siu. Sai, ʻa ia leva pē ki ha meʻa kia tautolu. Pehē ʻe Sīsū ki he kau Siu. Sione 5 veesi 46. He ka ne tui ʻa kimoutolu kia Mōsese, tohi ʻa Mōsese ʻa Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, Nōmipa, Teutalōnome. He ka ne tui ʻa kimoutolu kia Mōsese, pehē kuo mou tui kiate au. He naʻe tohi ʻe ia ki he Siu. Naʻe tohi ʻe ia kiate au. Pea kapau ʻoku ʻikai te mou tui ki heʻene ngaahi tohi, ʻe fēfē ʻi hoʻomou tui ki heʻeku lea? Pehē ʻe Sīsū, naʻa ku haʻu ke ʻoua ʻe fakataʻeʻaongaʻi e fono mo e tohi ʻa e kau palōfita. Naʻa ku haʻu ke hā? Ke fakamoʻoni. Pea kapau ʻoku ʻikai te mou tui ki ai, ki he tohi ʻa e kau palōfita mo e tohi ʻa Mōsese, ʻe fēfē leva hoʻomou hā? Hoʻomou tui kiate au. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange, ʻahiʻahi pē te mou folofola. ʻE ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā, pulu, pata, siamu, mo e hā fua. Ka ʻi he hā? Folofola kotoa pē. Folofola kotoa pē. ʻA ia ko eni naʻe lave ki ai e ʻaposetolo. Folofola kotoa pē, ko e fakamānava ʻa e ʻOtua. Folofola kotoa pē, ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Naʻe ʻi he kamataʻanga folofola, naʻe ʻi he ʻOtua folofola, pea ko e ʻOtua folofola. ʻAlu ʻa Taniela ʻo pōpula, pea ne talaange, pea ne ʻave ki he tuʻi ʻo maʻu ia. Kapau te tau maʻu e kau ke ngataʻanga tēpile ʻa e tuʻi, te tau fai ke ia, ko e meʻakai lelei taha ʻoku ʻi ai. Meʻakai ʻa e tuʻi pea mo e uaine. Pea naʻe fakapapau ʻa Taniela, ne ʻalu ki he talavou. He ʻikai te ne hā, fakaʻuliʻi ʻe ia, Taniela vahe 1 veesi 8. He ʻikai te ne fakaʻuliʻi ʻe ia ia ʻaki e tufakanga meʻakai ʻa e tuʻi, pe ko e uaine naʻa ne inu ai. Talaange ʻe Taniela, naʻa mau supo. Pea siliʻi kimautolu he ʻaho ʻe 10. Pea hili ko ia hono siliʻi ko ia, liunga 10 honau talavou, mo honau fakaʻofoʻofa, mo honau poto, ʻi he kau poto kotoa pē ʻo Pāpilone. Ko e moʻui lōloa, moʻui fuoloa, moʻui lelei, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. ʻI he talangofua. ʻA ia leva ko e diet naʻe ʻomai. ʻI ai e meʻa naʻe tapu, ʻi ai e meʻa naʻe fakangofua, ka ko e original, ko e perfect diet ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ʻomai ko ē he kamataʻanga. Pea ʻi he ʻikai naʻe tutuki eni he kolosi. Naʻe fakangofua ia Pita. Ngāue vahe 10, ʻoku ʻasi ai e talanoa ko eni. Tuʻo tolu talaange ʻe Pita, tuʻo tāmateʻi e monumanu ko eni, fanga monumanu ko eni, talaange ʻe Pita ki ai hā? Teʻeki ai te u kai ha meʻa ʻoku ʻikai ngofua, pe hā? Taʻemaʻa. Pita ko ē, naʻe fanongo ko ē he talaange ko ē ʻa Sīsū, ʻa ia ko ē he talaange ʻa e kau Fālesi. Ko e hā e meʻa pē ke tauhi ai hoʻo kau ākonga ʻa e fekau ʻetau, ko e talatuku ʻetau mātuʻa. ʻOku ʻikai te nau hā? ʻIkai fanofano nima. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai ʻuli meʻa ʻa e motuʻa, ko e meʻa ko e hako. Ko Pita eni naʻe tuʻu ko ē ai. Ko Pita tatau pē eni ʻosi hāʻele ʻa Sīsū ki he langi. Haʻu e vīsone talaange, tuʻu ʻo tāmateʻi eni ʻo hā, kai. Meʻapango pē ko ʻetau lau pē ha meʻa ko ē ke tau hanga ʻo lau ke ʻosi e talanoa. Pea lolotonga e fifili ʻa Pita ʻi hono loto pe ko e hā hono ʻuhinga e vīsone ko eni, kuo ne mamata ai, ʻilonga kuo tutuʻu ʻi he matapā ha kau tangata fekau ʻa Koniliusi. Ko e Senitaile eni ia. Lea Laumālie ʻa Koniliusi, fekau ia ke nau ʻalu ki he ʻapi ko eni ko ē ʻo Pita, Saimone. Fekau ke haʻu. Pea ko e ʻuhinga lolotonga ʻene moʻutāfuʻua ko e hā nai e ʻuhinga ʻo eni. He kuo ne ʻosi tali tuʻo tolu, teʻeki ai he ʻikai he ʻū tapu, teʻeki ai tuʻo taha ke pā ngutu, pe te u kai e meʻa ko eni. Pea pehē ia kiate kinautolu, ʻoku mou ʻilo ko e meʻa, veesi 28, ko e meʻa ʻoku ʻikai ngofua ki he tangata Siu ke fakataha mo e tangata mei he puleʻanga kehe, pe ʻalu ki ai, ka kuo fakahā ʻe he ʻOtua kiate au, ke ʻoua naʻa ku ui ko e taʻetapu pe ko e taʻemaʻa ha tangata ʻoku ʻikai ko e fanga monumanu, fanga fakataha. Sio ko ē ʻa e Siu ki he Senitaile, ko e taʻemaʻa. Fakafetaʻi pē ko e Senitaile koe pea mo au. Ko e sio mai e Siu kia koe pea mo au, ko e taʻemaʻa. Ko e ʻuhinga ia e vīsone ko ē mei he fanga monumanu taʻemaʻa ko ē. Ko e ʻuhinga naʻe fakakaukau ʻa Pita ia, teʻeki ai ke u kai. Ka ko e ʻuhinga e vīsone, tuʻu ʻo ʻalu ki he ʻapi ʻo Koniliusi, he kuo u hanga ʻe au ʻo fakamaʻa e tangata. Kuo u fekau ke ʻalu ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha filifilimanako. Pea talaange leva, ko ʻene ʻalu ko ē ki ai, ʻapi ʻo Koniliusi, pea toki lea leva ʻa Pita pē, ko e moʻoni ʻoku ou ʻilo ni, ʻoku ʻikai filifilimanako ʻa e ʻOtua ki he hā? Ki he kakai, ki he tangata. Ko e vīsone ko eni, ko e fakangofua ʻa Pita. ʻIkai pē ke ʻalu ʻa Pita ʻo feohi mo e Senitaile. Nofo pē he Siu. Pea ko e ʻuhinga e vīsone ko eni ke ʻalu ai ki ai. Sai, fēfē ē. Pea ko e ʻilo pē ko eni ʻoku pehē mai, fēfē ē ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai fakaʻuli ki he tangata ia ʻo ʻalu ki he ngutu. Ka ko ia ʻoku haʻu mei he ngutu ʻoku ne fakaʻuli e tangata. Ko ʻetau lau pē veesi ko ē, ko ena. Sio ki ai. Meʻa kotoa pē ʻalu ki he ngutu, ʻoku hā? Ka meʻa kotoa pē ʻalu ki he fānau, tuku mai ʻuhi. Ko e hā e ʻuhinga ʻa Sīsū? Lau ʻa e talanoa pea mo e context. He kapau te u hanga ʻo toʻo pē foʻi veesi ko ē, ʻo ʻomai leva ia kuo ngofua leva ia. Tā ʻoku fepaki ʻa Sīsū ia mo ʻene lea pē ʻa Mātiu vahe 5 veesi 17. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻemaʻi ʻa e fono mo e tohi ʻa e hā? ʻA e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu au ke fakataʻemaʻi. Naʻe haʻu au ke fakamoʻoni, fakakakato e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai fepaki e folofola ia ʻiate ia pē. Sai, ka ko eni. Ko e foki ki he veesi 2, he ko e context eni. Ko e hā ʻoku liʻaki ai hoʻo kau ākonga e talatupuʻa ʻa e kaumātuʻa? He ʻoku ʻikai te nau hā, fanofano honau nima ʻo ka nau ka kai mā. Ko e meʻa naʻa nau kai ko e hā? Mā. ʻA ia ko e context, ko e uho ko ē, ko e issue, ko ʻenau kai taʻefanofano. Ko e foʻi tuʻutuʻuni, ko e foʻi fekau ʻa e hā? ʻA e mātuʻa. Ko e talatupuʻa ia, foʻi tradition ia. Neongo ʻoku sai ke tau kai, ke tau fanofano ka tau toki kai. ʻAki leva he veesi 3, talaange ʻe Sīsū, ko e hā ʻoku mou liʻaki ai ʻa e fekau ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou talatupuʻa ko ena? Pea talanoa atu ʻa Sīsū he meʻa ko e kōpani. Pea ʻalu atu e tamai pea mo e faʻē ʻo kole ha meʻa kiate koe, pea ke talaange ko ia, ko e meʻa ko eni kuo ʻosi fakatapui mai ʻe he ʻOtua. Pea naʻa Sīsū naʻa ʻalu pea ke hanga pē ʻo fai ʻaki e meʻa ko ē ʻa ho loto. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ka ko e hā ʻoku mou liʻaki ai e fekau ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou talatupuʻa? Ko e talatupuʻa ia ʻe taha. Pea haʻu atu e veesi 9, ʻoku taʻeʻaonga ʻenau hū kiate au ʻaki ʻa e ngaahi hā? Fekau pē ʻa e tangata ia. Ko e akonaki ʻa e tangata. Pea toki ʻalu atu e 19, veesi 17 ki he 19. ʻOku ʻikai te mou ʻilo ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻalu ʻi he ngutu, ʻalu ki he kete, pea toki ʻalu ki tuʻa. Pea aʻu hifo ai ki he veesi 19. ʻOku haʻu mei he loto ʻa e hā? ʻOku fakaʻuli e tangata he meʻa ʻoku haʻu mei he loto. ʻA e mahalo kovi, ʻa e fakapō, mo e tono fefine, mo e feʻauaki, mo e kaihaʻa, mo e fakamoʻuloi, mo e lea kovi. Sai, veesi 19 ē. Pea aʻu leva ki he veesi 20. Ko eni e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻuli e tangata, ʻa ia ko ē naʻa ku lave ki ai he veesi 19. ʻA e tono, fakapō, meʻa kotoa ia ʻi he fekau ʻe 10. Ko eni e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻuli e tangata. Sai, ka ko e hā? Ka ko e kai taʻefanofano nima ʻoku ʻikai fakaʻuli e tangata. Ko e context. Lau pē he kalasi ua mahino ki ai. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou fiemaʻu ke fakatonuki ʻa e meʻa ʻoku ou fai ʻaki pē ha foʻi veesi ʻe taha. Manatuʻi pē ʻe Sīsū, naʻe ʻikai te u haʻu ke taʻeʻaonga e fono mo e tohi ʻa e kau palōfita. Kapau naʻa ne fakangofua, ʻosi. ʻA e meʻa tau, ko e tau kua ʻi he meʻa. Pehē ʻete falala, pehē ʻe Sīsū, Hepelū vahe 13 veesi 8. Sīsū Kalaisi tatau ʻaneafi, ʻaho ni mo taʻengata. Malakai vahe 3 veesi 6, kau Sihova, ʻoku ʻikai te u liliu. Ko e context ia. Kapau ʻoku ke lau ha meʻa ʻoku fepaki, ʻofa mai. Toe lau, naʻa ko au ia ʻoku fepaki, ʻoku maʻa pea mahino pē. Ka ko e kai kae fanofano, ʻoku ʻikai ʻuli ʻa e tangata ia. Ko e foʻi talatupuʻa, ko e context, ko e uho ia. Pea ko Sīsū eni. Naʻe ʻikai te u haʻu au ia ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono mo e tohi ʻa e kau palōfita, pulula. Pea hoko atu ia ki he veesi 18, ʻe mole langi pea mo e fonua, ka ʻe ʻikai ha mole ha kiʻi konga siʻi ʻe taha. Kae fakamoʻoni kotoa pē. Fāmili, ʻoua naʻa tau fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani, kae mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou homou loto. Ke mou ʻilo pau ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau lave ki ai he pō ni, ʻe ʻikai ʻo haohaoa. Been there, done that. Naʻa ku ngāue he falemahaki Vaiola ʻi taʻu lahi. Pea naʻa ku maʻu ai pea mo e faingamālie, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi e talēniti, fakaʻinasi ʻaki e motuʻa. Pea ʻave leva au he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea naʻe ʻalu ai ʻeku moʻui ʻo pehē pē ko e sai eni. Ngalingali ko e moʻui eni ʻoku nonga, pea mo fiemālie. Kata ai e kakai, maʻu ʻenau fiefia. Ko e meʻa naʻe aʻu ki ai e moʻui he taimi ko ē. Ka naʻe ʻikai pē ke maʻu ʻe au ha nonga pea mo ha fiemālie. Mālō pē ʻoku kei maʻu pea mo e fāmili. Pea neongo pē naʻe maʻu pē meʻa naʻa ku fiemaʻu, ka naʻe ʻikai. Naʻe ʻikai ʻaupito. ʻI he sio mai ʻa e tangata, ʻio. Ka ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻafioʻi hoku loto ʻa e maha pea mo e pakupaku ʻa ʻeku moʻui. Fakamoʻoni e lau ʻa e poto. Fakamalanga ʻa e 12 veesi 8. Vaʻinga. Vaʻinga ʻa e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē he māmani ko e vaʻinga. Haʻu ai ʻo fakafofongaʻi. ʻI he workshop naʻe fakahoko ʻi Fisi. ʻE kau ngāue fakaʻata ko ē ʻa e Pasifiki. Pea nau haʻu ai ʻo fakafofongaʻi he uike ʻe ua. He uike ʻe ua ko eni, naʻe ʻosi ai e ʻOtua e moʻui. Haʻu he meʻa kehe. Mate kau ngāue naʻa ʻomi e kōvā ki he fakaʻosi. Haʻu au he meʻa kehe. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻosi e moʻui. Ko e taimi naʻa ku foki ai, toki taimi mamahi. ʻAsi mai e fōtunga malimali ki hoku fāmili. Fāmili. Been there, done that. Ko e moʻui ʻa e māmani ʻoku paku. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou tuʻu pē, ʻe ko e hā e ʻikai ke ui ai au, he taʻu ʻe 60. Ka meimei ʻosi ʻeku moʻui pea mole ʻi māmani. Ko e hā naʻa ui au. Taimi ʻa e ʻOtua fakaofo. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ʻe au, ʻoku ne ʻomi pē fakatokanga ki he taimi ki he taha kotoa. Kapau ʻoku ke ʻi heni he efiafi ni, ʻoku lea atu e Laumālie kiate koe, ʻoua naʻa ke hanga ʻo ʻita. Mahalo pē naʻa ko e fakatokanga fakaʻosi eni kia koe. ʻOku ʻikai ke toe ha moʻui ʻe fiefia, ha moʻui ʻe tolonga, ha moʻui ʻe fiemālie. Ka ko e moʻui ʻoku fakatokanga maʻa e ʻOtua. Kapau ko ho loto ia, kuikui pē. Hiki hako nima ʻo fai ha lotu maʻau. ʻEiki, ko au eni, fai mai haʻo fekau. Loto ha kiʻi lotu, ʻa e kau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki, ka ʻoku lea atu kiate koe he efiafi ni. ʻE ʻikai ke tau fuoloa ko eni heni ko e foki ʻaki. ʻAki mo koe ʻi ho ngaahi mo e fiemālie. Ko ho loto nai ia, ʻEiki, ko au eni, folofola mai kiate au. Ko ena taha ʻoku ke kau fakataha pea mo au he efiafi ni. Ko e muʻa ke tuku ange ʻetau moʻui kakato he toenga ko eni kimuʻa ke ne foki mai. Te Pea ʻi ai pē ʻena ʻamoana konga ʻaisi muʻa, ʻe tūkia ai, pea ngoto ai hono kiʻi fakataha. Fakafetaʻi, he moʻui naʻe pau ke mole, ka ko e tau fonua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e ngeia mo e ʻofa ko eni ʻi Kelisiō. Ko e pē ʻo fakakaukau ʻo talanoa pē ʻiate koe mo e ʻOtua. Ko e hā nai hono finangalo ʻiate koe.